Sel lematin, 125 bwat pou 125 plas kot nou pe fer levot. E nou finn ena enn backup de bann bwat an rezerv si lanesesite resanti, nou ti pou servi zot. Anfet, efektivman, instriksion ki mo ti finn donn mo bann ofisie, si otan ki posib, servi le mwins de bwat, savedir, si posib, servi enn sel bwat par sal, e avek larezon prinsipal ki nou ena bann guard rooms, setadir bann plas kot nou gard bann bwat la kan eleksion fini, lezour kot eleksion ena lie, le polling day, e sa bann lasal la ena bann plas limite. Donk, linstriksion, sete otan ki posib, servi le mwins bwat, setadir enn bwat par sal, me si lanesesite la, avek sou mo instriksion exklizivman, mo pou donn lapermision o SPO, setadir le Senior Presiding Officer pou le polling center an kestion, pou servi enn lot bwat sou mo strict control. E pou donn lefe a mo instriksion, mo finn personelman donn enn briefing a tou bann ballot box clerks, setadir sa bann dimoun ki asiz akote sa bwat de vot la, biltin la. Kot mo finn dir zot de zafer. Mo finn dir zot, otan ki posib, verifie personelman ki le biltin inn ploye dan enn sertenn manier pou ki li pran le mwins lespas a linteryer. E osi, servi bann paper clips, parski nou kone, e sa pa selman dan nimero 5 ki nou fer li, nou deza fer li dan lepase, me dan bann lezot sirkonskripsion, set fwa si nou pa fer li, sof dan nimero 5, avek lagrander di, e nimero 10. E nimero 10, sorry, osi, kot nou realize ki, si nou les le biltin kouma li ete, kan li rant dan bwat la, li kapav ouver e li konsom, li pran plis lespas. Donk, nou finn pran ladesizion ki nou pou donn bann paper clips a bann ballot box clerks e nou donn zot instriksion osi pou pliy li pli peti posib e met sa bann paper clips la. E osi, kan lelekter fini met so biltin dan bwat de vot, nou finn dir zot amenn enn lareg ou enn lareg e pou zot kapav make sure ki bann biltin la zot bien distribie dan labwat e pou asire ki, otan ki posib, nou pa nesesit enn deziem bwat. Me, biensir, nou bann ofisie inn swiv bann instriksion, enn parti inn swiv li tre bien, kot nou ariv enn sitiasion kot nou servi selman 20 bwat siplemanter. Bien ki nou ti prevwar plis, nou servi selman 20 bwat siplemanter. E laprosedir ki nou adopte kan enn bwat inn ranpli dan enn sal de klas, nou sel sa bwat la, an prezans tou bann azan. Mo bizin dir osi ki bann azan de parti ti prezan dan lasal de vot, e sa bann plas kot nou servi bann bwat siplemanter la, nou sel bann bwat la, nou poz sa bwat la dan lasal mem, e nou sel enn deziem bwat kot nou koumans servi li devan bann azan. Mo tenir osi a inform zot ki nou, mwa personelman, mo finn kontakte plizier kandida dan lapremidi di 7 novam, kot mo finn inform zot ki mo pe trouv lanesesite servi sertenn bann bwat siplemanter, e personn pa finn ena obzeksion ki sa fer, e mem bann azan ki ti prezan dan bann sal de vot an kestion la, pa'nn fer okenn konplint par rapor a lexersis ki fer dan latransparans e devan tou dimoun. E mwa mem, o kouran de lazourne, kan mo fer mo round, mo ti al Kalbas personelman. E laba ena de sant de vot, Calebasses Government School e Calebasses Village Hall. E, premierman, mo tenir a dir ki sa foto ki zot trouve an sirkilasion, ki inn ekrir lor so statutory packet, setadir sa lanvlop ki trouv lao bwat la, inn ekrir Calebasses Village Hall, voting room number 1. Sa foto la, se enn foto otantik. Se enn foto vre, parski mwa mem personelman, mo ti al sa sant de vot la, kot mwa mem personelman, mo ti trouv sa bwat la, ti ena enn madam ki ti ena enn long lareg, ki ti pe, kan lapersonn met le biltin, li ti pe pous bann biltin la an ord pou partaze iniformman. E mwa mem personelman, mo felisit sa madam la, mo dir, "Madam, mo pe swiv mo bann instriksion alalet." E mo ti mem tante pou, at some point in time, pou tir enn foto, me mo kone ki mo donn instriksion tou dimoun pa tir foto dan voting room, donk mo pa tir foto, me mo felisit lapersonn. Pa selman Calebasses Village Hall, akote, dan Calebasses Government School, ankor enn fwa, dan enn lasal de vot, enn madam ti fer exakteman lamem soz avek enn lareg, enn long lareg li osi. E zot realize, zot trouv enn foto pou enn lasal, me parski mo fer mo round se zour la, mo kapav dir zot ki ena plis ki enn bwat ki koumsa, e kot bann biltin bien plase an ord, iniformman e an ord. E Seki inportan pou dir osi, se ki bann sele ki lor sa bann bwat la, se bann sele de la komision, me enn parti, enn alians an kestion, ti desid pou met bann sele an metal. E pou le bezwin de la transparans, mwa, mo pa'nn obzekte a sa. Mo dir ki mo pena okenn problem ki zot met bann sele an metal, e pou permet, kot zot anvi met li, zot met li lor zot bann bwat.